Halo, jotonono hai kulumka dei jotonono tini blog lamsogo. Blog channel sekarang hai nongo mutu klairan musungo. Tangmai blog saka. Teruk seng joto blog no tei sa channel otlang tangmai nai angga proses bozoli dongo. Hain bagi norok joto blog angga norok aros nuk nai a channel lengka Melody Cafe blog and tutorials. Gak amorok joto no aro teruk tangmai nai hain bagi norok abanok subscribe kai tondi gak seng teruk o channel sudu official audio te video rosim seng danai. Gak hain bagi among kasih reminder nor ni thanibo. Tini seng manka sini studio khorsa takuk bo paika korbuk ni bisram gonjo paika. Gak jara saimi rok gak ba sawiran musungo bisram gonjo korbuk busana. Around 120-30 rok kan? Ada? Kan ya namanya. Wah, kan lama min bagi catatan. Omorpur jauh besar 30-40 rok kan? 70 rok kan? 70 rok kan 70 to 80 kilometer rok calnai. Piapa lama hamia. Hai ni bagai ship ke to thang maya hai bagi belai ka calo angwasa thang ka korbogo. Hingga Simon ka besar cal ya. Lama wabsi hamde ahen bagi balai ke journey kanyan cost hai puno borok music no hamjak mani bagai recamung no hamjak mani bagai te Melody Cafe by gerungnani khaw musung mani bagai asik hasal ma pun borok sacrifice klai phaikya hain bagai ang borok no khabai khukbai lamsogo angke phaidi sing borok bai kisa malai lene sabo tamo angke bo bhai recamung sing tini khnai mano bo bhai recamung bo tui phai tong sing kisa nai lene. Hingga bongka takuk Asis Tripura korbuk ni actually karen kerui hain bagi kisah face dark ngai mano hingga takuk Asis nono belai ke lamsogo tini sini studio hingga lama wo neng norok ongkong horman koida ongkormani atau ongkormani tabuk baju besek tabuk baju wo 10:31 baji tong tabuk mana muta-muti arai gonta heda arai gonta muta-muti lama o phailai kya hingke neng resamung ni bagai mana buhur simi koborong ka mana buhur simi chongka neng je yang resam nai asu je hasal mang chimpai kya ni student life tong pro kaisa class 4 tong pro acha okay apun simin jora te ani shop mane sa kanjin simin nang resai phayo kita jora te ani bogas 22 ha okay 12 bosor ring hata jang acha hingke tabuk ke neng tam khlai tong tabuk to ang college habla ha punum jakala hata oh acha okay hingke 12 bosor romene borzamung ni haparo habnani ba recording khainin kase imang bini hingga tini abo first experience ngan thangai tong tini bini heda to belai excitement botong nai khaklima botong nai heda ngangke bo bhai resam ro nang tini resap nai set song resap nai abo kasani mane kasalap to rin ti sujak mani hata acha ni ana bole ani ne acha tam hinai kok win sana tam la sana mane kasap brinya hamjak la han tin bo shot refill la ta refill kana mane hamjak umma ya hai pana refill acha one sided love ta bo khano sajak ya baisa digi hamjak mata khebono hamjak tin bo shot kai thana aw kita bo 2021 1 January wa mane bana sala hata boni bahano ni te boni mana ti khano sala ha taglangan baisa jagla pa ni just 1 month chi sing bo wai tong acha 1 month ni pore ke bano sajak ye li ta acha 1 month pore hain ha abar sajak thong ka mane samir rok sama tong nai phu oh acha buma pharok sajak ke si kai jak nai phu aw na abo to aw beri borok ba buma buhano dependent ba hain bagai mahai rokok sagana jak haipono nono tam sanai nini hamjak ma nang asik 3 bosor rupre mani ulo heda kaisa buthai man mani asik imang nuk mani ai imang ro hain hai bai thangbai kona nini heda asik khum tuilusan lui khum barsa barmani
akum zahain hai asomsa jori thampi kangke are busese kostong na heda hangke bagi o 3 busani je kok thoma bu kharo kostong nang da kisa sui nai ta gil samnai thong aw hangke sana thangke bin mo kathang laibu mani resap mung abon sing khnalen hangke boni bagi sing suri nai motai rok tumung borongni bagi mung sesek swijak tongke borok no thansa khlaiting heda borok musungma to kabangman muchungu khlanya musungma bo kabangmano tei imang numa bo kabangmano haifano aborok ni bisingo khorok busuni imangle success mukthang haine bagi jangmani abo naikhlai tongaisa kaitoni yabose norok no miliria noni kapalo sija tongke jespanang teng tem 3 boson pore phono 10 boson pore phono lama kaisa nor khip nai tengke thansa norok nai abo haino nai tongnai viewers sokni jotoni no omhai kaisa tamsanai mohai jibono sikla jibono jotoni kaisa khap furjakma kha jajakma borok sing lamao malayo angbo malai phaikya abo teita mo khokjanai kok amba jotoni jibon nam dengu nge keoba 6 mas na singo keoba 1 mas na singo keoba 2 bosor na singo keoba 3 bosor na singo haipono keoba mano keoba manya nongai pai nge abo bebak sini talika kepalni kokno kaitor sungno bahike sabobai nukhung khana bagi rohorkha sabob no logi song nei chongi rohorkha borong no sini jibono sopainai hanbagai tumung sini langmao bo phasa phayangi tongkha angeseng wansoina tai mo saga naiklai tongnai sa kaitorni muchungmaya na bo ani bagai sija gyana antali khawa omai ken seng bukhano busmar lainai te omono kha kubui kok gasin takung bagi no haina seng surinai tumung kaitor nai tongha angge borok thanjang nai tumung no kaitor nai angge jespan angdi amo keplek thangnai tamke kaitor jotoni bagi no ekdom best of the best jotoni jibono kaisa plan khlaijak hangke kaitorni plan ni mote sing nasigi choli khangke sing best manai sing manai buma bu pharok busarok no musa sing manai 12 ka khangke college ka khangke mohai renai nine bukhau songi tonglayo somoyo busaputi rok class 10 pass ma loluna bai pai mar nai ne jalar lainai bai rok sanai na layo phiaba hoyto buma bu pha bike ni sai tebo damni manai rani jongi tongmani khana omaino chin jibonongo sing sanmani onek somoyo wansugo sing mono ang nong ang mono nang wang dei nai thongnaya sitara nangya ang bono nango noi sing sanlai mano phiaba saka tongaisa kaitoni plan abon sai tebo ka hamoni mano among kha chin takung bai kaisa santonani kok kha kasang mani kok hangge phaidi sing leria oinai binir samong sing khanan thanglaine bo sokpai drop siko haipono tabok terek bini lengma bo ham khana te current bo krei sing inverter ba se soli tongo inverter ni backup bo sujan reno haipan bagi haini bagi backup tongsani sing bin samong phapsike khanai lereng norok tongni sing bai chini blog ko kerenggai hambai Bahai ke pong nai no no Chawi ke lang dine Kau kok tong marong no Chawi ke lang dine Jora tong shani ano Chawi ke lang dine ang nai shingi tonggo no no Jora tong shani ano sawi ke lang di ang nai shingi tonggo no no Satay himna himarong saisung se hina bakelai siwo Tuma cahaya ni bagi
gui sai xuống cứ lang kha sao ấy cứ lang đi ano cuộc thay xa khả nó bu gì đi vui to nay mà liya ba hai ke po nay no no sao ấy cứ lang đi nữa lang mà tông sang nương tông nai mà ro biang ba thang khani ni o kok sa mà ro khano nương sư vai tang gui cứ lang kha tu ma wan so gui ano ya kar cứ lang kha ba hai ke tông ma na no no kar Jora tong shani ano sawi kelang di ang nai singgi tonggo no no Jora tong shani ano sawi kelang di ang nai singgi tonggo no no nanti ini first experience saya dah Rebur sap kha shooting mo khlai kya bhai matong Pelai excited matong bu Tapi ani first time ba tini ni पहिला खाइमान बाकी sa tong tok matong kabu asuno kya onse barte kun gare tong go ta hinai ani je chongmani पहिला ni je angwan chongmani tilak ungnai ni matong kha kau acha engke bukhar ku gele kha sapro bukharo bisa nervous tong khana पहिला ba bo tei continue ro khai tong hang kita bo hami thanan acha engke ni samung to nasingi tongo nai suija hediba engke soision nang nasingi tongo abo पहिला bo nang bogoi meni wa apurun kokta acha acha bogoi men o apurun nang jepurun nasingi tongo apurun kokta mona acha engke dab to nasingli na ble je motai rong je khlaitin nya kare khna ble acha ting tongo engke karon ke holo fiber nai sebelah hediba Enggak ঠিক আছে বেলাকে হামবাই নং মেলোডি ক্যাফে স্টুডিও ফাইনাইস ন ni nirjamung te ni sakbai thangni kothmar khnarman bagai do engeni nirjamung datini koproteng te lukurok abona hamjak marutheng engke se tinini recording session sini Ashish Tripura bai sing pailakha apatoto tabse joratei engke haina hai malai firane next blogo engke titam sanai norokno paithaga kok kesari kalangma musungo tamo coronavirus fo tei black fungus angamo black fungus fo white fungus fo yellow fungus fo podre pot phai tongo engke o jorao sak no kisa naikini khlai tongbai di jotono no kisa hushar ke tongbai di sak no naikini khadi sak no care khai di tei healthy tongdi hai no hai jeng malai filana langma tongke rang puisa samung homung abo hain hai phai pinai hain bagi puila lang manus seng tidi thata ke tonan nango gasuk sawaino nong thane hain hai jorato sasuwe khulmung ya farai babai sanan musungo